Hello guys, haino hai norok jotono lamsok phiro Mister Huni YouTube channel o. Bayap song omo video no skip khaiya puila simi paithak jora naidi, tamni bagwi omo video belai kheno special video, belai kheno naithok, belai kheno interesting line bagwi thang tongmani bagwi omo video no puila simi paithak jora naina tapukdi. Hwnkhe bayap song tini video chwng salainai nong bagwi ang belai kheno interesting taja video twi phaikha tini phungo. Tei hwnkhe bayap song norok jotono haino hai lamsok phiro Mister Huni YouTube channel o. Bayap song norok ani channel o kwtal wng tongkhe channel no subscribe khai bell icon all o click khai rwdi, tamni bagwi hwnkhe ang sana muchungo kwbangma kwbangma audience ani video nai phiya subscribe khaiya, tamni bagwi ang saimaya. Hwnkhe norok muchung ya hwnkhe to ta khaidi, muchung khe to khaidi, kwtal update maina muchung khe ani channel no subscribe khai bell icon no all o click khai rwdi, tamni chini Mister Huni family bo tornani nango haya diba bayap song. Hwnkhe 4K subscribe nani bagwi thang tongo, hwnkhe dati 4K subscribe supungwi rwdi, hwnkhe nong bagwi tei interesting omo hai video twi phainai. Hwnkhe bayap song aswk kok sai karwi video ni phaising thanglai sinai. Bayap song tini video ni topic wngkha, tini video chwng saima lainai khoroksa khangrai Tiprajwk bai kaijagwi bukra bari thangwi mui borok chana swrwngkha. Hwnkhe chwng nailainai bo bukra bari thangwi tam tamo khlaikha. Bukra bari thangwi bo puila khe bini bihikno twiwi bo bukra bari thangwi bo vegetable manwi rok khakha, hukni nini ekdom fresh jeta taja tongmani nini muikhun chok, muikhun chokni yagulo tok bahan rok, desi tok rok, amorok thangwi bwkra bari o jeta mui borok tongmani chini chamung ta, chini agini simi siri simi chwng chai phaimani omorokno chanani bo naidi swrwngkha. Hwnkhe bo rwngmani yagulo bo to teibo borokno phwrwngnai, amo chakhe amo thogo, sar kwrwi, tak bazar o jeta chwng chai tongmani alu rok, nini piyaj rok, rosun rok, omo to pura sar bai swnamjak se. Omo chakha hwnkhe chini upokar wngna le koi belai se khoti. Hwnkhe amorok chai tongkhe to chini bagwi sak sori kaham, chwng pura tam sanani chini 40 bosor wngkhe no, 30 bosor laikha hwnkhe no motamuti kok bangwi phaio. O bazar ni muithung rok chakha hwnkhe thwi to thwiglak phatsa, haiphano sori rok sanai, bekreng sanai, calcium kom wngnai, bohok gas wngnai, kwbangma bibinno rokom kosto phainai, jwngjal phainai, problem phainai, erpore dati dati khai 50 bosor kaya swkang thwi thanai o bazar ni muithung rok chakha hwnkhe. Phiya ba nini o hukni manwi rok chakha hwnkhe le, aro rokni chakha hwnkhe le komse kom nini 40, 45, 50 phano kok bang yawi nwng haino para rogo berai si tong mano. Tarpore se somosya bo phaio bwla. Hwnkhe a bazar rokni chakha hwnkhe dati dati no somosya wng thwi ya phano, somosya ongkhorwi phaio. Bibinno rokom ruk manjagwi thango. Tamokhe pura sar se hwnkhe ba amo khe sar kwrwi. Hwnkhe amono bo to rwngya, amo to chwrai phangsini to omorok to bo chanani rwngla. Hwnkhe tak bo bahai onek profit wngkha bo. Bukung bara bai kaijak hai se ani mote hwnkhe ta. Hwnkhe tei kaisa kok sana muchungo chini Tripura o tong tongnai Tiprasa rok, Tiprajwk bwrwi rok wansa chwla no nakha hwnkhe ba wansa chwla bai berai kha hwnkhe belai kheno jealous feel wngjago. Tamni bagwi hwnkhe naidi chini emne se komor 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 wng tongo chini Tiprasa rok. Hwnkhe aroni bisingo bwrwi rok, bwrwi rok bishes khlaiwi omo hai wngkha hwnkhe amo to dukhu nangnani kokno. Hwnkhe tei kaisa kok sana muchungo chwla rokno bishes khlaiwi. Chwla nwngbo mankha hwnkhe berai di wansa bwrwi bai. Mankha hwnkhe berai di, nwng aswkno jolijak hwnkhe ekbar berai nai di, waisa le viral khai di social media o. Ang le nukya kho omo hai khe mane chini chwla rok ekdom wansa bwrwi bai berai kha, amo hai wngkha. Mane viral ekdom wngya ta net o. Waisa le viral khlai di hai se norok aswk khe jolijago hwnkhe bo waisa viral khlai nai di norok bo omo hai. Hwnkhe norok bo na di, nawi o bo hai wngna nango confident tak o je bo hai wngwi norok bo Abhijit Acharya vlog sai norok bo thangwi mankha hwnkhe wansa khangrai no nawi bwkra bari thangwi omo hai khe bongni traditional chamung rok chai phunuk di hai se confident tongkha hwnkhe. Hwnkhe norok bo ekdom try khlai di omo hai. Bini Facebook page ni mung, bini Facebook page ni mung khe Abhijit Acharya Vlogs, Abhijit Acharya Vlogs ko nai di omo nongno phunugwi tongkha. Omono bini kokno sao ang. Omo Agartala phaising rokni wngna. Hwnkhe bini vlogs rok bo kwbangma puja rok tamo rok belai kha borok couples kaijak lai kha, happy wngkha, hai kheno happy khe tongthung nakha nakha, omo hai problem pore jahate wngya na twi, nukya na twi, amai kheno nakha hwnkhe kaham khe nalai tongthung, borokni sukhi jibon wngthung, amono naio angbo, hwnkhe boni life rok omo rok nosto ta wngthung, nakha nakha bo thanglai phano nakha, jesa phano nakha. Khusi khe tong si tung, amo sasinai, tei tamo sana tong bai song nai si pai kha khe, Nai si pengkha tei tam sam buku sana kwrwi. Hwnkhe bai song tini video no norok chajak hwnkhe like rwdi, channel kwtal khe subscribe khaidi, video norok je comment khaina muchungmani khaidi. Hwnkhe norok joto bai haino hai kwtal video malai phinai. Hwnkhe hambai, kaham kwrwng tongdi norok jotono.